la gamma la gamma è buona faccio le botte potete andare indietro di là venga signora se no qua ci facciamo male adesso tocca a voi adesso tocca a voi a te niente bacio grande Matteo grande Matteo grande Matteo venga di là il comitato di quartiere la città oh venga venga fa passacqua però c'è l'ultimo passaggio a te niente bacio è un po' di roma è un po' di roma